Kw'ishuri mwiziki. Ababosi tumenyane, ababosi tumenyane, kandi nasubiremo, kandi tumenyane. Binacyo O L C oreg. Aya makasimanisa yo kuva kera, saya kuva kera. Aya makasimani ndayarose, nayarose vuba, siyoni tumenyane, biranuse tumenyane, venera tumenyane, binashobotse tuvugane. Aya basi, aya basi, kupenda tapotea kukura kuri kachora mzigo na kupa nipana kula. Vraiment très, il est très nisé Pornal tumenya Mutama Eric. Ano mwamukomera amashyi basi. Tumenyane, binashobotse tuvugane. Ya mbere y'incuti y'inkoramutima tuzomuharika. Bakunzi ba Bishop TV, ndabaramutse cyane. Nk'uko mwaba mumenyereye, ndi wa wundi nyene yamabazanira ibishasha, ndi Aline niyo nizeye. Nk'uko mumenyereye cya kiganiro canje Tiyage, nabwo ko nzokoma ndabazanira ibishasha. Uyu munsi nabazaniye abana b'abanyeshure, hinge tuyage gato, mwumvirize kungene aba bana bacu baciye ubwenge. Ni sawa? Sawa. Bakomeye? Eh. Witwa gute? Nishimwe Bernice. Nawe witwa gute? Vuga rwose. Izompera. Nawe witwa gute? Giraneza Bonfi. Nawe witwa gute? Nakinani Imana. Nakinani mwana we Loike. Okay, nkuko mubimenyereye ndi kumwe n'abana, baraheje kutubwira amazina. Mwiga hehe? Inde wiga mu wa kangahe? Nawe wiga mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Nawe? Mu wa kabiri. Nawe? Abana beza cyane, mwiga mu wa kabiri, abandi cinquième. Okay, ndababaze utubazo, muranyemerera muranyishura. Muvukana muri abana bangahe muhera? Bane. Bane. Abahungu bangahe n'abakobwa bangahe? Abahungu babiri n'abakobwa babiri. Eh? Turi abakobwa batatu n'umuhungu. Umuhungu umwe. Wowe ugira kangahe? Gatatu. Ugira gatatu. Urafise mama na papa? Mama na papa ukundana? Bose. Bose. Nawe ukundana? Bose na papa ndabakunda. Muvuka muri abana bangahe? Bane. Ugira kangahe? Wa mbere. Ugira uwa mbere. Namwe muri abana bangahe? Batatu. Batatu. Ugira kangahe? Wa mbere. Ugira uwa mbere. Nawe witwa kangahe? Witwa nde? Loyike. Muvuka muri abana bangahe? Bane. Bane. Okay, mwiga mu wa gatatu. Uyu munsi madame mwigisha na madame canke na mesi? Na madame. Madame yabigishije iki uyu munsi? Yatwigishije ibiharuro. Ibiharuro. Mwize igiharuro kangahe uyu munsi? Mbwira ivyo madame yabigishije. Yatwigishije igifaransa. Igifaransa. Mbwira ijambo rimwe wibuka mu gifaransa mwize. Wavyibagiye? Dane. Dan. Nawe naho mwize iki? Eh? Ibiharuro. Ingo ngaha. Nawe wize iki? Turiga, turiga. Muriga. None wize iki mw'ishuri uyu munsi? Eh? Wize iki? Unyibwira ikintu kimwe wibuka mw'ishure mwize. Baserekeje, ndababaze akandi kabazo. Bon, igihugu c'u Burundi gifise capitale iyihe? Wize EM mw'ishure? Muri bashasha? Muga muravyiga? Ntavyo muzi? Ntayo muzi? Baseka, ndabafashe. Capitale nkuru ya Bujumbura, y'u Burundi ni Bujumbura. Naho nababwiye ya Bujumbura. Ya Bujumbura. Umukuru w'igihugu yitwa gute? Nawe witwa gute? Umukuru w'igihugu yitwa gute? Evariste Ndayishimiye. Evariste Ndayishimiye. Ah, okay, ikibazo muragitoye. Hama bon, mumbwire umuririmbyi. Urazi abaririmbyi? Uzi Fizo? Mbwira akaririmbo ka Fizo. Nambwira akaririmbo uzi muririmbyi nde? Uzi muririmbyi nde? Eh? Ninde azi umuririmbyi bita Satbi? Uramuzi? Uramwumva? Urazi indirimbo ziwe? Basimba indirimbira indirimbo imwe muba muzi, nta nimwe muzi. Oya, mugabo ne kw'ishure nimuririmba. Turirimba Imana. Eh, ririmbiye Imana ntacyo. Ririmbiye Imana. Eh. Ririmba wewe. Iyo uzi. Ririmbira indirimbo uzi, uririmba ndamuha akantu. Ya mbere y'inshuti y'inkoramutima tuzomuharika. Wow, yakubereye inzu. Nawe uririmba iyindi. Yesu arakunda abana batoya kandi arabahezagira kandi arabahezagira kandi arabahezagira. Wahejeje? Nawe turirimbira, wavuze ko yaririmbye nawe turirimbira iyo uzi. Reka isoni iririmba, bambaye ko mudatinya. Jeko ntagize isoni. Aho mubwire. Iririmbire wowe yuzi, mukozi. Ni nziza yangiriye neza mutima wanje himbazi yo mana. Nawe niyuzi nta yindi uzi none. Basi umuririmbyi yitwa Orege muramuzi? Nta ndirimbo yiwe muzi? Aha, ndirimbira we. Rwose. Eh. Ababosi tumenyane, ababosi tumenyane, kandi nasubiyemo kandi tumenyane. Binacyo O L C Oreg. Aya makasimanisa yo kuva kera, saya kuva kera. Aya makasimaninda ya Yosefu na Yosefu wa Sioni. Tumenyane, biranuse tumenyane, Venera tumenyane, binashobotse tuvugane. Aya basi kupenda tapotea ni kukura kuri kachora mzigo na kupa nipana na kula. Il vraiment très, il est très nisé. Pornal tumenya mutama Eric. Ano mwamukomera amashyi basi. Tumenyane, binashobotse tuvugane. Witwa gute? Trinite. Trinite? Uvuye kw'ishure wiga mu kangahe? Makana. Wiga mu kane? Mwiziki. Eh? Uri mwiziki kw'ishure? Eh? Mwiziki? Igifaransa. Mwize igifaransa? Nawe ngo hano ingo ngaha tubwire. Ngo ndakubwire. Ntagira uza ndamubwira. Ingo wewe ingo. Ingo nta na kimwe. Ingo we ndakwibwirira. Wowe duhejeje ikiganiro tuguma ngaha ndaguha akantu abo onye batinye sivyo? Urumva kazi indirimbo aba boss tumenyane. Uhora uko bikoza muhira? Uhora uko bikoza muhira? Si cyane. Nuko ndakora amakosa. Entre ya mama na papa ukunda nde? Boss. Bose urabakunda. Okay, nagira ndabashimire. Okay, wowe uvuze wiga mu kangahe? Mu wa kane. Mu wa kane? Uri mushasha mu wa kane? Perezida w'Uburundi yitwa nde? Evariste Ndayishimiye. Evariste Ndayishimiye. Umwana yaciye ubwenge bumukomera amashyi. Hama ni mu kiganiro tuyage nkuko mubibona ndi kumwe n'abana. Wiga hehe? Kuri EPJP. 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 EPJP mu majambo yose ni gute? Ni gute? Jardin public. Jardin public. École? Ecofo du Jardin public de Nyakabiga. Ah. Murakoze cyane uko mubibona nari mu kiganiro tuyage nari kumwe n'abana uyu munsi murabona ko babiryoheje. Murashonje? Muce mutaha gufungura? Muba hehe? Kuri 4 na 3. Mwese muba mu Nyakabiga? Muce mutaha gufungura hanyuma ntuzosubire kwibagira ivyo babatumye ivyo mwize kw'ishuri. Madame abahaye devoir muzoyikora. Hama abakunzi ba Bishop TV ntimurambirwe cyane mwari kumwe nanje Aline behind camera se camera Bikoji Fulgence. Hama ndabakunda cyane muheza giko.